Работы детей. Музей этнографии и одежды Простой Этнографический. Сэмэдэй. Как Любовь называется? Освоили новый дом? Да. Такую все лето там жили, пока достраивали. Купевна мин бастатан туран эйигин бу аан бастакы республикаҕа саха музейын аспыккынан эҕэрдэлиибин. Уонна бастаан эйигиттэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу дьэ музейы тэрийэргитигэр бастаан хаһан эһиэхэ маннык өй киирбитэй уонна дьэ бу тэрийиигэ туох ханнык үлэни көрүстүгүтүй? Бу музей тэрийэр идея, конечно, биллэн турар, манныгынан мин бэйэм оҥорбут экспонаттарым экспонаттарым ахсааннарыттан тутулуктаах. Ону таһынан ис хоһооно, конечно, киирэр. Уонна баллаана мин икки омук сиригэр сылдьыбытым. Онно дьон туризмҥа анаан тугунан дьону көрсөллөрүн, дьоҥҥо тугу көрдөрөллөрүнтэн национальнай туох сыһыаннааҕын көрөммүн, оннооҕор от отуттан саҕалыылларын көрөммүн наһаа сөхпүтүм. Онон санаабытым бу Сото музейа тутуллан эрдэҕинэ, дьэ биһиэхэ кырдьык Саха сиригэр манна музейдар, туризмҥа аналлаах, Саха сиригэр вообще музей аҕыйаҕына сибээстээн биһи дьоннорбутун былыргыбытын ыччаттарбытыгар кэнэҕэски кэлбитигэр көрдөрөргө музейдар наадалар эбит диэн толкуйдаабытым. Ол толкуйдаан баран холобура ордук бу оҕону иитиигэ үлэлиир буолан ыччакка биһиэнэ былыргыбыт историябыт тэйэн иһэриттэн сибээстээн ону маны төнүннэриэххэ сөп. Бу манна тыа үрэ ханна баҕарар арааһа кыһаллыбыт киһи аһыан сөп, оҥоруон сөп диэн. Ол гынан баран мин оччотооҕу ким да кимиэхэ да ити санаабын быктарбатаҕым. Тоҕо диэтэххэ үрдээх ыарахан тутуу дьыалата уонна уопсайынан нэһилиэнньэ дьон-сэргэ өйүүр буоллаҕына ити барыта туолар дьыала. Онон буолла аҥардас ол мин экспонатым диэн мин ол гынан эрэ экспонатын оччоттон хаалаан мунньан барбытым. Хаһан эрэ наада буолуо диэн мин үлэлиир материалбар онну үгэстээтим. Үлэлиир материалбын, сырьебун, экспозициябын барытын куруутун мунньар, хаанар үгэстэнэн хаалбытым. Ол сылдьаммын ити музей аһыллыбытыгар маннайгы музейдар аһыллыыларыгар туох диэн үгэс баар этэ. Холобур, иһи саха маастардары сувенирда оҥорун уонна биһиэхэ аҕалын биһиги атыылыыбыт омуктарга диэн. Онуоха омуктарга валютаҕа барар курдук, оттон биһиэхэ буоллаҕына хаччынан төлүүр курдуктар этэ. Ону мин санаан бараммын бэр оттон ол тоҕо биһигиттэн хаччынан бараммын валюта барыахтааҕый? Мин сувенир оҥорон кыттар буоллахпына да бэйэм туох-туох атыылыахпын эмиэ сөп буолуо диэн мин Сотон музейыттан саҕалаан ыйытан көрөөччүбүтүм. Ону кинилэр эмиэ инник эппиэти биэрбиттэрэ, биһи бэйэбит атыылыыбыт диэн онон толкуйдаан бараммын чэ ол уопсайынан бу саха искусствотын, саха культуратын, төрүт культураны төнүннэриигэ дьон өйүүр курдуктар этэ. Бары сэҥээрэллэр, оҕолор эмиэ. Ол иһин онтон хаҥалааммын мин 90 сыллаахха манна сэбиэт сиэссийэтэ туруорбутум. Биһи манна оннук музей тэрийдэхпин хайдах буолуой диэн. Уонна маастардар эмиэ оннук өйдөбүллээхтэр, холобур Бродников. Ону дьэ арааһына вариация бөҕө буолбута. Ол гынан баран дьэ арааһа толкуйдаатын киһи хас киһи маастар да буоллун бэйэтэ личнэй өйдөөх-санаалаах бэйэтэ идеялаах ол идеятын бэйэтэ туруорарын бэйэтин идеятын киһи бэйэтин идеятын туруорарга бэйэтэ үлэлиирэ наадалаах ким да идеятын кытта буккуспакка ол бэйэн идеяҕын бэйэн тилиннэрин олус суолталаах ол үлэ хаамыылаах да буолла. Онон мин дьэ сессияҕа мин манна учаастак көрдөөбүтүм. Бу урут балыыһа этэ. Онон итиннэ учаастак көрдөөн ылбытым. Ону 15 сотая биэрбиттэрэ уонна сессия утвердиммит онтон оройуоҥҥа утвердиммит онтон саҕаламмыт онно сайын буоллаҕына дьэ тутаары гыммыппытыгар олох тиэхиньикэ көстүбэтэ диэн оччотооҕу биэһин тыһыынчаны биэрбиттэрэ. Ону нэһииччэ маспытын оппуту кэлэ ол этнографическай өттүгэр дьэ аҕыйах. Баҕананы туруоран, аҕайа эккини туруоран мас онон бүппүтэ. Онтон икки сайыны былырыын дьэти эмиэ хаччы дьыалата үрдээх кытаанах эти биһиэхэ саамай-саамай кытаанахтарбыт ону таһынан техника көстүүтэ. Ону таһынан биллэн турар олохтоох былаастар өйөөһүннэрэ улахан суолталаах. Бу быйылгы дьыллаахха бу ким хайа да голубалардаах ордук кыһаллан бу Антон Николаевич бу балыыһа помещениетын биэрэн бу былыргы дьиҥинэн архитектурата иҥинэ 64 сыл балыыһа буолан турбут былыргы Федоров Сэмэн Тихонович диэн кыра баай киһи туттарбыт сүбэ сыллаахха аҕалан туттарбыт дьиэтин 30 сыллаахха кулаахтаабыттар эбит ол балыыһа буолан турбутун биэрбиттэрэ. Бу дьиэни эмиэ испэр ханыыр этим хайда эрэ хатанара буолуо ити дьиэ араха сөп түбэһиик диэн выставочный зал Ону дьиҥинэн проект быһыытынан манна выставочный зал ханна тутуохха эбит ону мин оннук диэн толкуйдаабытым. Бэйэм ис туоһубар ону кимиэхэ да эппэтэм, потому что ону сөбүлээбэттэр быһыылаах, потом балыыһаны ханна гыныахпытый диэн. Онон дьэ бу тутуллан дьэ кэнники ити барыта өйдөнөн Антон Николаевич урукку врач, онтон билигин дьэ бэйэтэ голова буолан чисто кини поддержка товар буолла да бу үлэ хамта. Холобур бу помещениены бу дьиэни бу былыргы Ол Федоров Семен Тихонович дьиэтин кини бэрдэрэн. Бу манна дьон-сэргэ билигин бу ырыынак периметрэ үрдэ ыарахан. Туох баар субботнигы тэрийэн, туох баар дьону туруоран, үп-ас өттүнэн туруорсан, бу манна элбэх 7-8 миллион барда быһыыта. Быһыылаах оннук оҥордулар. Ону биһи дьэ кэнники инники былааннарбытына Олор билин тутуллубакка бэриллибэккэ хааллаҕына өссө ыараатар ыараан иһэр. Да, ыараатар ыараан иһэр. Уонна дьэ мин бу билигин даҕаны холобур манан уоскуйан бүтэн хаалбаппын. Если доруобуйам, конечно, кыайдаҕына, үйэм уһаатаҕына, ити этнография өттүн аны билигин. Итиннэ салҕаан атын музейдарга холобур ыламмын даҕаны уонна ити саха дьиэтин оҥороммун ити ис тэрилим бэйэм барыта билигин холобур баар хатта ити дьиэ тутуллуо эрэ тутуллара наада отон ис ис оборудованиетын иһитин хомуоһун таҥаһын сабын барытын бэйэм бэлэмниибин оҥоробун баар барытын атлаан кэс булан кэбиспитим ону конечно хороҕо итэҕэс холум бурдуктардар таас курдук курдук ити курдуктар итаастар ону это була сатыахпыт уну маны дьэ ол ити иники кэскилбитигэр ону билэн то суолтата биллэр буоллаҕа дии эдэр ыччат бу хаптаҕай холобура кэнники туризмҥа кыттар буоллаҕына бу хаптаҕай дьоно эргэтэ иитиллии туох баар эдэрдиин кырдьаҕастыын иитиллиитэ барытыгар улахан суолталаах дьон барыта манна элбэх тоҕуруйан кэлэр буоллаан дьон культурата да көстүөҕэ, культурата да үрдүөҕэ дии саныыбын. Оҕолорго улахан суолталаах. Анна Прокопьевна, итинэн сибээстээн мин маннык ыйытыахпын баҕарабын. Холобур, бу биһи Хаптаайга билиэн бу оҥордун дии музейы. Ону булаччы улуустан иин кэлэн көрөхтөн республика атын дойдулар иин көрүүлэригэр тахсарыгар дьэ эн ким манна улаханнык үлэлэһиэн наада дии саныгыный? Оо, дьэ онно биллэн турар аҥардас Антон Николаевич кыайбат. Эбэтэр мин бэйэм даҕаны бу аһыллыбытынан кыайбаппын. Дьэ, итини үрдүкү тэрилтэлэргэ спонсордар баар буоллахтарына холобур бу тыа хаһаайыстыбатын илиҥҥи эҥэрдээҕи үрдүкү турар тэрилтэлэрэ культура министерство культура министерствота норуот үөрэҕириитэ даҕаны уопсайынан туризм улахан промышленнай тэрилтэлэр спонсордаһыахтара диэн эрэнэбин ханыыбын тоҕо диэтэххэ бу маны барыбыт дьыалата курдук быһыылаах Холобур, туризмҥа холбуу балахта республика даҕаны суолтаны биириэ диэн өйдүүбүн. Аныыбын. Хатта онно көмөлөстөхтөрүнэ эрэ бу кэнники комплекстар тутуллаллар. Холобур, ити атын музейдарга эмиэ оннук дии. Ол аҥардас биир киһи идеятынан дуу, үбүнэн аһынан кыайан туохтан. Мин манна, конечно, бэйэм хаччыбын хаһан да аахса барбаппын, туох эмэ буолла да барыта бэйэм киэни харыстаабакка ол холобур ис оборудованиета барыта бэйэм мин ону онну стоимостка туруоруом диэбэппин холобур тиллэр күннээх буоллаҕына миэхэ дьиэтин эрэ тутан биэхтэн мин онно кинилэртэн биир да копейканы ылбаккабын бартын оҥорон биэриэм диэн бэлэмнээбитим оннук аныыбын Онно туох диэн ыйытыахпын баарабын Анна Прокопьевна бу музей көрүлүннэ диэбилин аһылынна ону. Үлэһит диэн официально төһө хас көрүллүөх курдугуй? Уонна вообще хантан үптэнэри ким линиятынан барыаҕай? Билигин туох культура культура отдела управлениета оройуон киэнэ икки миэстэни көрөн турар. Ол онно директор ол директорны мин бэйэм оҕом билигин бу манна барытын билээтэ туруоруста сырытта. Уонна биир харабыл смотритель көрөөччү диэн этта. Ол ити арааһа хара барытын кини толору быһыылаах пока. Уонна ол туһунан пока туох да кэпсэтии оннук буолуо, маннык буолуо диир суох. Онтон кэлэр өттүгэр ити барыта. Именно дьэ оройуон бэйэтэ көрүөҕэ, истиэҕэ, сыаналыаҕа диэн саныыбын. Бу маннык буолуон сөп эбит диэн өйдүөхтэрэ диэн. Анна Прокопьевнаны, оттон уонна биһи билэбит дьэ бу өр сыл оҕолору үөрэтэн аан бастакынан бу уһуйаан кылааһын аһаан синньэлээһиҥҥэ үөрэтэр диэн киһи барыта билин дьэ улууска, республикаҕа билэллэр. Ону билин дьэ төһө кылаас, хаһыс кылаас буоллулар, төһө үөрэнэн эрэллэр, уонна музей дьыалатыгар эмиэ үлэлэһэллэрэ буолуо дии мантан инньэ да? Бу музейга билигин отделениета былыргы оригиналлар бааллар. Уонна мин бэйэм үлэм иккис отделение, үһүс отделение уонна биир кыра хоско оҕолор үлэлэрэ. Мин кылааһым былырыын аһыллыбыта, онон иккис сылын үлэлээтэ. Быйыл бу кэлэр сылга үлэлиир буола үһүс сылын булуохтаата. Ол гынан бу билигин норуот үөрэҕириитин систематыгар уларыйыылар таххан эрэллэр быһыылаах. Онон буоллаҕына интернаппын сабан кэбистилэр. Онон дьэ ити билигин кэлэр кэпсэтии быһыылаах. Биһи өссө институт да идея киллэриитинэн уонна бэйэм да ону сөбүлээбитим. Кинилэр этэллэр манна мин үөрэппит оҕолорум бааллар. Торрок куоракаларын көмүс сабынан ойуулуур оҕолор үс хас уонна бэйэбин кытта билигин үлэлииллэр уонна Москваҕа үөрэммит биир кыыс эмиэ оннук үөрэтэргэ машиннай быысапка үөрэтэр. Онон ити кини сибээстээми биһи манна миэстэлээхпит, базалаахпыт буоллар көмүс самынан ойуулуур мастерскойдаах уонна курс курдук уонна кылаас курдук салҕаан аһыахпытын баҕарабыт. Сөптө курс курдук, кылаас курдук тоҕо диэтэххинэ институттан эппиттэрэ эн манна аҕыйах ыйдаах иҥин дуу нэдиэлэлээх дуу дьону үөрэтэр курс аһыан дуу диэн. Ону миэхэ онно олордор сирим суох, ол дьоннор если ону тэрийэ программатын оҥоруохха оттон тэрийиитэ ол олорор условията уонна базата наада. Мин бэйэм эмиэ ити идеям эрэ буолан хаалла пока ону кэпсэтиигэ өссө турар. Былаан. Оттон үөрэтиигэ буола то ол икки сылбынан ити үһүс сылым хайда буолар биллибэккэ турар. Оттон үлэ оҥоруутунан буола оҕолор мин ылыммыт программабын толордулар икки сыллаах. Ханнык-ханнык сиртэн кэллилэрий? Отон бу оройуон иһиттэ. Ол гынан баран Хаатылыматтан уонна Чамайкыттан да кэлбитэ. Билигин куттаналлар, били төрөппүттэр аны ыраах оҕону мээнэ ыыталларыттан. Онон сибээстэн ол аҕыйах оҕо кэлбитэ. Уонна олохтоох оҕолор үөрэнэллэр. Онон оҕо кэлиитэ ыарахан буолсу. Онон эмиэ даҕаны ол курс курдук ол аһыллыан сөп курдук быһыылаах. Если ону ис хоһоонун мин бу диэн кыайан этэр кыам платный иҥин диэн оннук дуу эбэтэр туох дуу ырыынак быһыынан туох эрэ инне көрүҥү киллэри хаһыппыылаах. Уонна Анна Прокопьевна эн программа автораҕын дии бу синньэлээһиҥҥэ. Уонна өҥнөөх самынан синньэлээһин диэн методикатын суруйбутум уонна программатын суруйбутум. Ону то быйыл эмиэ ити хаҥа оҥордубут, ол ити этэр идея бар. Ону дьэ ол оройуон оройуон өйүүр наада буолуо. Опять-таки ол хаччыта иҥинэ үбэ-аһа. Ото алыс да элбэх буолбатар ити ол базатын холобур интернат дьиэтигэр иҥин тугу эрэ тэрийдэхтэринэ аһарбыт. Оттон кабинеттара холобур үһүөн биһи үһүө буоллахпыт дии. Үс сыллаах үөрэх тэрийиэхпин баҕарабыт онно үс сиргэ үөрэтиэхпин наада. Ону сороҕун бу мин бэйэм бу музей иһинэн үлэлиэм диэн саныыбын. Манна аҕаламмын үөрэтиэҕим диэн. Онтон интернакка если ну, помещение ыллахпына көмүс саҕана онно ойуотахпын диэн былааннанабыт. Оттон машиннай ойуулааһын буоллаҕына оскуолаҕа кабинет ыллахпытына дьэ онно массыынабыт да суох пока билигин даже улахан. Производственнай 10-22 диэн А кылаастаах массыыналар наада. Оннотон саата биир-икки массыынанан наада быһыылаах. Ити курдук биһи туохпут мээнэ ол билигин тылбытынан эрэ этэбит, идиэйэбитинэн эрэ сылдьабыт. Итиннэ элбэх, конечно, эмиэ оройуон, республика көмөтө наада. Норуот үөрэҕин системата, министерствота. Анна Прокопьевна, биһи улаханнык махтанабыт, биһиэхэ интервью биэрбитинин уонна инники бу кэскиллээх үлэҕэр улахан ситиһиилэри баҕарабыт, саҕалааһын баар, онон дьэ иһин биир дьон өйөөн, өйдөөн өйүөхтэрэ дии саныыбын. Мин онно эмиэ наһаа эрэнэбин. Эһиэхэ эмиэ баһыыбалабын. Туох да. Былыта суох ыраас халлаан анныгар самаан сайын бэс ыйын уон күнүгэр Саха Республика Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Хаптаҕайга бэйэтэ эмиэ биир туспа историялаах былыргы кырдьаҕас Хаптаҕай олохтооҕо Федоров Семен Тихонович Тордук 1915 сыллаахха туттарбыт 34 сылтан Павловскай, Хаптаҕай, Нөөрүктээйи, Росолуда Первый тыылым олохтоохторун медицинскэй көмөнөн хааччыйбыт, 45 сыллаахтан Хаптаҕайга көһөрүллэн, көһөрүллэн киллэриллибит чэпчэки эркиннээх үчүгэй балыыһа дьиэҕэ Саха Республика улууска маҥнайгынан улуус администрациятын уонна культура управлениетын өйөөһүнүнэн норуот маастара СССР художниктарын союзун.